Kityero yub me pito pok tek i Kilak South calo yo acel ma kiromo ryemo kwede can i kin bulu ma kunnu. Man kiwaco ni bene obikonyo lweny i kom alokaloka pa piny ma inongo ni ceng ryeny cawa weng ma nongo dano pe giromo ngeyo ngo kikome ma myero gin gitim ki bene dong neno ni kimedo tic i cing bulu. Wanen matute ma a ki bot lacoc pa Wan Luo TV, Dennis Otii i ripot man. I yub man me temme kono me ryemo kono kec ma romo poto atura macalo to pa jami ma oto kono i mwaka ma okato-ni inongo ni dul ma romo pyerabicel kono kulu ma gitye kono i Clark South gubedo i kare me nongo kodi mapatpat ma i kingi tye kodi kabic Tungulu, otigo lwoka, tulla, ki yat lakir kono kodi man me gwokogi ki i kom anyai dok minigi moc cam mabeco. Adong Mary ma a kono ki i Amur waco ni. Con mukato-ni ma puro muranga, muranga oto ceng oneko kede obedo coya ki anyogi ento gino mo maber ma anongo iye pe ceng bineko jami eni weng. To pa jami eni i cawa ni lutino tye iye ki kec i ot gin mo maber me cito iye obedo pe ki dong me aryo yo me culo ki i gang kwan dong acel onongo tek en ni jami ma eni ni wek olo to aliloko bedo tye loyo jami mukato pien ni ka apito gin eni i dog kulu Ka ceng tye ka ryeny nongo atwomo pii ma nongo tye i kulu kiti eni-ni ka akiro wi jami eni, jami eni olo to cek ma nongo olo to ka acato aculo ki lutino i gang kwan two ka tye acito akwanyo jami me i dog kulu eni acito acato atero ki lutino i ot yat. Opiyo Richard ma a ki i dul ma kilwongo ni Can miyo kono ryeko ma tye i Amuru Sub-County. En onyuto yomcwinye kun waco ni cam ma en epito i mwaka ma okato-ni Guto woko ki pete tere. Kono dong ki ceng muryeny oketo pe i cing dano, wi tera bene keken dong pur pe pure, dog kulu abyeko ni pii tye ka ma wan wagamo wek kodi ma en omiyo-ni obed maber adada wek owek kwowa ocit anyim. Olanya waco ni, Lwak kono myero gubed ki kare me yubbe ni kec romo poto woko macalo adwogi me to pa cam ma oto-ni, ma oweko en etamo ni omyero kono etye yub me pito kodi man ma ceke yot Pi konyo kono ryemo kec i adwol ma mege. Ci pi meno, pi lwak me Kilak South, i nino ma tin-ni wamito watye ka maleng. Tin pwod wabino ka nyuto sample keken. I yunge a ki kany, wamito neno gurup acel acel kit ma tye ka tic kwede. Dong me neno gurup li eni, wabicito wa ka ma tye iye ka pur. Te lokke ni wabiwoto wa i dog potowu me neno kit ma tye ka puro kwede pot dek. Opuro pot dek i rwom ma lamal wek okonywa pien lok me kot, lok me ceng byekone tek. Lupur mapol kono dong gurwenyo gen ma megio macalo adwogi me alokaloka me piny ma otimme matek i mwaka ma okato-ni ma i kite obedo ryeny pa ceng Ma dong inge kot ocako cwer lacen, oweko kono kit man ma nongo myero cam gucek kwede pe dong otimme kit ma onongo gin gibyeko kwede-ni, ma oweko pol lupur gukwanyo kono jami manok atika ki i pur ma gin gupuru. Ma man romo dugo gin marac atika ma i kingi kec romo woko poto ma nongo romo bedo gin marac atika. Pi lok angeya ma ocwiny i Wan Luo TV, an Dennis Otii i Amuru District.